Saluton carai geamicoi. Mi nomiĝas Igor, kaj mi estas volontulo de la Pernambuca Esperanto Asocio. Mi volas informi ke ekde nun mi fariĝis volontulo en ĝia biblioteko Odilon de Araújo. Saluton, mi nomiĝas Bruno, mi hodiaŭ fariĝis la volontulo en la biblioteko de la Pernambuca Esperanto Asocio. Nia celo estas helpi organizi la librojn en siaj ĝustaj lokoj. Kai zorgi, porque tiui estu bone organizitai. Saluton, mi nomiĝas Jessica. Mi voluntuliĝas por helpi la organizadon de la biblioteko de nia asocio. Ni laboros por konstante katalogi la ricevitajn librojn kaj enkomputiligi tiujn informojn. Arton, kial vi faras tion? Ni kontrolos la prunteprenadon kaj redonadon de tiuj libroj de nia biblioteko. Ni esperas labori kontentige por bone helpi la esperantistojn de nia urbo. Ni ankaŭ volas doni tre bonan informon. Nia biblioteko estis elektita por ricevi subvencion de la fondaĵo Apogo al Bibliotekoj. Ni saĝe uzos tiun subvencion porque nia biblioteko ofertu la plej bonaj esperantaĵojn al nia membroj kaj vizitantoj.